Ndagonja pamaso panu, ndagonja pamaso panu, ndagonja pamaso panu, ndagonja pamaso panu, ndilapa pamaso panu, ndilapa pamaso panu, ndilape pamaso panu, ndilapa pamaso panu, ndabwera pamaso panu, ndabwera pamaso panu, ndagonja pamaso panu, ndagonja pamaso panu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 17 July 2025. Yona, kugonja kwenikweni. Believer, kulapa kwenikweni, kupepesa. Tikuwerenga buku la Yona, chapter number 3, verse number 5 mpaka na number 9. Mawu apamwamba, Baibulo likunena kuti Yona ku Nenevi, kulapa kwa ku Nenevi. Verse number 5, malemba kunena kuti ndipo anthu aku Nenevi anakhulupirira Mulungu wawo, Nalalikira chosala, navala chiguduli, kuyambira wamkulu kufikira wang'ono wa iwowa, pakuti mawu awa anafikira mfumu ya Nenevi, ndipo inanyamuka ku mpando wake wachifumu, nivula chofunda chake, nifunda chiguduli, nikhala mapulusa. Wow. Ndipo analalikira nanena Nenevi mwa lamulo la mfumu ndi nduna zake, ndikuti ngakhale munthu kapena nyama, ngakhale ng'ombe kapena nkhosa, zisalawe kanthu, zisadye, zisamwe madzi. Verse number 8, koma zifundidwe ndi chiguduli, munthu ndi nyama, zifuulire kolimba kwa Mulungu, ndipo abwere yense kuleka njira yake yoipa ndi chiwawa chilichonse, ndi chiwawa chilichonse m'manja mwake. Vesi yomalizira, namba 9, kaya akatembenuka Mulungu ndikulepa ndikuleka kubweza kumkwiyo wake waukali, kuti tisatayike. Tipemphere. Mulungu wamkulukulu, wamphamvu zonse, odzala ndi kukoma mtima, ulemelero, matamando, mayamiko zipite kwa inu. Tikukulemekezani maka chifukwa cha tsiku limene mwatipatsa. Tikukuyamikani chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tilinso pamaso panu, lankhulani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano. Timanena kupasulidwa. Believer, Mulungu amapasula, Mulungu amapasula, amasakasa, amagubuduza, chifukwa ena amadzimva, ena amadzitama, ena amadzipopa. Ndimafuna nene ine, amapasula uyu Jehovai. Jehovai amapasula. Abusa Yona polalikira message imene idalalikidwa pa Nenevi, anauza kuti kwangotsala masiku 40. Ngati mukudya, after 40 days kudya sikutheka. Ngati mukunjoya, pakangodusa masiku awa kunjoya kwatha. Ngati muli ndalama, pakangofika masiku 40 ndalama zonse kazili ku banki, kazili kuti, ka muli mdziweto. Believer, ku dziko ku anthu akusimbwa chifukwa cha chuma. Pastor Yona anena kuti apasula Jehova, aononga Jehova, asalaza Jehova, akuphwesani Jehova. Ndi ulalikira akuti mtumiki adalalikira line by line, kona ndi kona, kuzungulira Nenevi yense. Pasala masiku owerengeka, pasala masiku 40, Jehova apasula Nenevi, Jehova aononga Nenevi, Jehova asakaza Nenevi, asakaza. Haleluya! Amapasula, apasula. Dzulo tinatsindika pamene pa mwana wa Mulungu. Ndi angati amene mnofu wawo wapasulidwa? Ndi angati amene Mulungu apasula mabizinesi yawo? Ukamakulabe mtima, ukamapanda kumpepesa Mulungu, ukapanda kugonja, message nakuti kwangotsala masiku owerengeka, Mulungu apasula. Abishopo ndimati ndilize kherere, kwasala masiku owerengeka, apasula. Kulibe doloyi. Pasala masiku owerengeka, Jehova apasula, apasula. Ena mabanja apasulidwa, ena maubale apasulidwa, ena ntchito apasulidwa. Ukamachita phada, akupasulira ntchito. Ukamachita phada, akupasulira chuma. Ukamachita phada, akupasulira tsogolo. Ukamachita phada, Yona kuti patsala masiku 40, apasula, apasula. Then nanena dzulo, ena manena, "Abusa, kuno dzayamba kale kupasuka, kuno dzayamba kale kupasuka. Kumvana kuja mbanja kuno dzayamba kale kupasuka lapa, kumvana kuja, kumvana kuja dzayamba kale kupasuka." Believer, tamvera, pasala masiku owerengeka, mfumu Yesu akubwera. Pasala masiku owerengeka, Yesu akubwera kudzaiweruza dziko, kudzatenga oyera mtima. Konza moyo wako, dzichepese, lapa pamaso pa Jehova. Akubwera mwini moyo, adzapasula, chifukwa zonse zimene ukuzonazi zidzapita. Pali zikhulupiriro zina zachibwanabwana. Ena adasankhasankha nyumbazi zabwino zabwino, zati zidzakhala zawo. Baibulo lina kuti Mulungu adzapasula, adzasaka, zonsezi zidzapita. Believer, ati kudzapangidwanso dziko latsopano, mwamba mwatsopano, kudeko zidzagwesedwa dzimanyumba zonse zimene mukudzisilira zapasolo, zidzagwesedwa, china chilichonse chidzagwesedwa. Ena magwiragwira nyumba za believer, mmene imaonekera America ino, amene muli ku America, amene muli ku UK. Believer, kudziko kuno anthu akumanga, akumanga, akumanga. Mu South Africa, Pretoria bwa, dzimanyumba dzadzitali dzitali. Cape Town muli bwanji? Port Elizabeth, Durban, Joburg muli bwa? Dzimanyumba dzadzitali dzitali. Ku Georgeko, believer, kumene kundayendako, Kumpumalanga dzimanyumba dzachitali dzitali muli bwanji? Patete, pa Blantyre, pa Beira, Dzachitali dzitali. Lilongwe ramvera, Jehova adzapasula, padzalengedwanso pansi patsopano. Zokongola zonse tikuziona zokongolazi pamaso pa Mulungu nzosakongola. Jehova adzagwesa, adzapasula china chilichonse. And kwatsala masiku owerengeka, akubwera Yesu, akubwera Yesu, mamuna wa amuna, akubwera Yesu. Dziko adzapasula, akubwera Yesu. Phada achuluka ku dziko, akubwera Yesu kudzatenga oyera mtima, akubwera Yesu. Believer, ngati angachedwe, inuyo mumpeza konko. Matenda ena, matenda ena, mutsazikatu, mutsazika kamukufuna kasimukufuna. Moyo unowo uli mmalire. Tsiku lina anthu adzakuperekezani kumanda, inuyo mukupita konko, ndekuti kwapasulidwa. Funso anga nkumari, pamene mukupita mu njira ya imfa, mwakonzeka? Mwampepesa? Kwatsala masiku owerengeka, kwatsala masiku ochepa, akubwera Yesu. Believer, kwatsala masiku owerengeka. Yona mwana wa Mitai adalalikira pa Nenevi, kwatsala masiku 40, Jehova akuononga, Jehova akusakaza, Jehova akupasula. Nenevi adzapasuka, Nenevi adzaonongedwa. Machimo anu aipa, machimo anu anyansa Jehova, dzamuyipira Jehova. Kwatsala masiku owerengeka, Nenevi abwera bwinja, Nenevi, Nenevi apasulidwa, kupasulidwa. Haleluya! Ndinako kutsimikizika mtima kuti dzulo talankhulika, Mulungu alankhula china chake kwa wina mwansanga kwambiri. Lero tikunena kuti kugonja kwenikweni, kulapa kwenikweni. Mutu uwu taunena mobwerezabwereza mabhuku ena, koma amene tikuwerengera m'buku la Yona, ine ndikuoneni kulapa kwatsopano, ine ndikuoneni kugonja kwene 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 kwene, kuchokera pansi pa mtima kwene kwene, ndikuoneni kupepesa kwene kwene. Kudziko kuno, mwana Mulungu, undivomereza, anthu amapepesa koma osati kuchokera pansi pa mtima. Ena zimakhala zapamwambamwamba kupepesa, kupepesa osati kuti akumvadi kuti achimwaruya. Ena machita kuumizidwa. Ndamvapo ine, ah, ah, nkhani jatha, mpepese nzako. Inu kupepesa mmachita kumuza kuti mpepese nzako, Kumene kuja nkupepesadi? Mwatha kuweruza milandu, mwakambirana, nde nde mpepeseni mamuna, mpepeseni. Nde ndi amadza, chabwino, chabwino, pepanise, pepani. Andiuza choncho kuti ndikupepeseni, pepani, mwamva, pepani. Kodi kumene kunkupepesa? Kodi kumene kunkugonja? Kugonja kwachita kuusula kuti pita ukagonje, pita ukapepesa. Eti mawu opepesa kuchita kumpaso, ukanenedere, ukanenedere, ukanenedere. Kodi ameneyi mkati mwakemo muli kugonja? Alipo ena amapita dikagwada, mabondo awo akugwada koma chimtima chawo nchosagwada. Alipo ena amaoneka kuti akhala pansi, agonja kupepesa, koma chimtima chawo nchachikulu, kuvutika mu mtima. Amagwada m'mawondomu nkumaoneka ngati akupepesa mpaka mwapawo, koma mkati mwa mtima mwawo mulibe kupepesa, muli kunyoza. Lero tikunena kuti kugonja kwenekwene, kupepesa kwenekwene, kulapa kwenekwene. Haleluya! Baibulo ikunena kuti nkhunda mwana wa Mitai atalalikira pa Nenevi, atazungulira Nenevi, atachenjeza Nenevi, atadzudzula Nenevi, atautsutsa Nenevi, kwatsala masiku 40, kwatsala masiku owerengeka, Baibulo ikunena kuti Nenevi anakhulupirira message ya Yona. Kuuma mtima kwinaku nkusakhulupirira kuti zimene akunena gama zinzoona. Kuuma mtima kwinaku nkusakhulupirira kuti akambiri akunena chapa mtima pa Yawe. Kuuma mtima kwinaku nkusakhulupirira kuti alapani, Jehova atuma. Kuuma mtima kwinaku nkusakhulupirira kuti atsale, Jehova atuma. Lero ndine message iyi ndi yanga. Ngati anthu akuumabe mtima wa kusakhulupirira, sakukhulupirira. Sakukhulupirira kuti tachita kutumidwa. Sakukhulupirirayi kuti message ndi yawo. Sakukhulupirirayi, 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 sakukhulupirira. Baibulo ikunena kuti atalalikira Yona, Nenevi anakhulupirira Jehova. Nenevi adayilandira message. Nenevi adadzimvera chisoni. Nenevi adagonja pamaso pa Mulungu. Nenevi adalapa pamaso pa Yawe. Baibulo ikunena kuti atangomaliza Yona kulalikira, atangomaliza, anthu onse aku Nineve anakhulupirira Mulungu, anakhulupirira Mulungu. Pomwepo adalengeza kuti tisale kudya. Adalalikira chosala. Aliyense, aliyense. Ndi malemba unena kuti auchita tsindika kunena kuti analalikira kusala kudya, ndi kusala kwache kudya kwa mtundu wa chilendo. Believer, uku ndiye kulapa kwenikweni, kulapa kwenikweni, chifukwa ankadzimvera chisoni. Ndimanena dzulo kuti Pastor Yona atangonena kuti chete, Jehova andituma, akuti Nenevi yense ngati wina adatsegula chigumbagumba chache adachitseka, ngati wina adali ndi kachaso ake adatseka, ngati pena padali dzimagule dzine dzachikunja adadzitseka, ngati pena padali maukwati adatseka, ngati pena ankapitirizabe kuhula adatseka. Akuti Nenevi adakhala bata zi. Yona kulalikira, kwatsala masiku 40 Nenevi apasuka. Akuti anthu onse, anthu onse adamvetsera, anthu onse, anthu onse adakhudzika na atakhulupirira Yona mawu a Mulungu, atakhulupirira chimene Yona adalalikira, atakhulupirira Jehova kuti mawu angoona ndithu, padayo padayo tuchita mawu angoona ndithu, tapanduka, tasiya kupembedza Yawe, mawu angoona ndithu, tachitadi kusaweruzika, tachitadi vigololo, tachitadi kubera anthu, tachitadi zaufiti. Atakhulupirira, adavomereza tchimo lawo, adavomereza tchimo lawo. Ndi malembo anena kuti adalalikira chosala aliyense. Baibulo linena kuti adalalikira chosala, nalengeza ku dziko lonse, popeza mfumu Yona atalalikira, mfumu idadzichepesa. Baibulo linena kuti idatsika pa mpando wache wachifumu, kutsika pa mpando wachifumu, kudzichepesa, kugonja pamaso pa Mulungu. Idatsika pa mpando wachifumu, akuti adavula zovala zache zachifumu, navala chiguduli, nadzidzola, nakhala mapulusa. Believer, madalayawa, mfumu ya ku Nenevi, akuti pompo adalengeza, phatikiza ndi nduna zake, adachita chimodzimodzi, nalalikira mdziko lonse la Nenevi, kuyambira wamkulu fikira wang'ono, mudzi muno aliyense agonje, aliyense apepese, aliyense alape, aliyense, aliyense. Baibulo ikunena kuti Nenevi, Nenevi, akuluakulu akulapa, ananso akulapa. Mawu akupitirira, tisale kudya, tisale kudya. And fasting imene ikuchitika mdziko la Nenevi ndi fasting yachilendo. Baibulo ikunena kuti adalengeza mfumu, adalalikira mfumu. Munthu aliyense, nyama iliyonse, ng'ombe iliyonse, mbuzi iliyonse isamwe madzi, isadye chakudya. Mbuzi muivalise chiguduli. Munthu aliyense adzole mapulusa. Mdziko muno musapezeke okula mtima, mdziko muno musapezeke wamakani, mdziko muno musapezeke oderera. Aliyense asadye, aliyense asamwe, aliyense avule suti, aliyense chiguduli, aliyense chithumba, aliyense, aliyense nsapato zamapointa musavale, musavale madecent, musavale majekete, madiresi apamwamba ayi. Aliyense avale chiguduli. Kwaipa, kwaipa. Dziko lonse, dziko lonse, believer, dziko lonse, Nenevi yense, Nenevi yense, Nenevi yense akulira, Nenevi akupepesa, Nenevi yense agwada, Nenevi avala dziguduli. Believer, tikamanena kuti chiguduli ndi chovala cha ubweya wa mbuzi, amachipanga kuchokera chokhala ngati dziko pa dziko. Mwina kuti mumvetse bwino, masiku ano ndi zija zimene amayikamo fodya, zina amayikamo thonje, dzimayabwa. Believer, dzimayabwa. Sipokhapo kudzidzola mapulusa, kuoneka otuwambo, kusonyeza kugonja pamaso pa Mulungu, kusonyeza kuvomereza kulakwa kwawo, kusonyeza kuti message kulalikidwayo njoona, kusonyeza kuti sanachita bwino, akhala opanduka pamaso pa Mulungu. Avala ziguduli, avala ziguduli, adzidzodza mapulusa, safuna kuonekanso kuti tavala, tadzola dzimafuta dzodzola dzama. Ah, ah. Agonja Nenevi, augonja Nenevi, akupepesa Nenevi, akulapa Nenevi, Jehova kumpepesa sole. Kugonja kwenekwene ndiko kuzimvera chisoni, kudzimvera chisoni, kudzimvera chisoni. Adavala zimene sadazivale, adadzola mapulusa. Believer, izi zidachitika mdziko lonse, kuyambira ana oyamwa, achinyamata onse, atsikana onse. Atsikana onse adavala chiguduli, atsikana onse, onse ominula, atsikana onse oyenda miyendo ntchafu panja adavala chiguduli chophimba maliseche wawo. Azibambo onse amadecent adadzola mapulusa ndi kuvala ziguduli, pepesa pa Jehova. Baibo nakuti aliyense asiye njira zake zoyipa, aliyense asiye ufiti wake, aliyense asiye uhule wake, aliyense asiye katangale, aliyense asiye choyipa, aliyense asiye zimene nkachita. Adalalikira zimene sinduna, adalalikira zimene si president. Adayamba kugonja ndi wamkulu, adayamba kupepesa ndi wamkulu, adayamba kuvomereza kuipa kwa dziko lake ndi presidentiyo. Penanso akumipando akuluakulu, inu kukula mtima, simukumpepesa Mulungu bwanji? Mutayamba kugonja kutsogolo, ndimafuna ndilankhule ndi nduna zaboma, simungagonje kuti mwachita chinyengo. Ndimafuna ndilankhule ndi inu amaofesi akuluakulu, simungagonje pamaso pa Mulungu kuti mwachita phada. Ndimafuna ndilankhule ndi mabishopo, azibusa, azineneri, yambani mwagonja, yambani mwagonja kuti kupasuka kusachitike. Gonjani pamaso pa Mulungu. Koma makani ndikudziwa kunenaku kuoda ena kuti akhale maloyaku kumeneku kukupasulitsani, kuononga udindo wanu, kuononga banja lanu, kuononga ntchito yanu, kuononga moyo wanu. Simungagonje, simungampepese anabanda, simungapepese. Ndikunena ndinu anaphiri, simungapepese, simungapepese anansuzi, simungapepese anagama. Simungapepese Najera, simungapepese Muhango Abanda, simungapepese, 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 simungapepese kuti mkwiyo wa Jehova uleke. Malemba anena kuti vesi namba 9, kapena Jehova angabweze mkwiyo wake titagonja, titapepesa, kapena Yawe angabweze mkwiyo. Adadzigubuduza, adadzigubuduza ku Nenefe, adagonja ndi kupepesa ku Nenefe, adasala kudya aku Nenefe, adavala ziguduli aku Nenefe, adampepesa Mulungu aku Nenefe, adasala kudya aku Nenefe. Anthu akundidalitsa kwambiri awo. Haleluya! Believer, chimene Mulungu akuchifuna ukalandira meseji simakani. Modziwa akadakhala ena akadabwera kudzamfunsa Yona, akadabwera kudzamfunsa. Chikundidalitsa ku Nenevi, sakumuyang'ana Yonayo, koma akudziwa aku Nenevi kuti meseji yachokera kwa Mulungu. Chikundidalitsa ku Nenevi, sakulimbana ndi olalikirayo, koma akudziwa kuti olalikirayo atumidwa ndi Mulungu. Dziko langa ngati ikuonongeka berero, sakhulupirira kuti olalikirayo ngotumidwa, amalimbana ndi olalikira. Mungamalalikire vesi imene m'Baibulo monse mu vesi ndi yokhayi basi. Malo mopepesa, kugonja ndi kuvala ziguduli, pamabwera mulandu, pamabwera mulandu, pamabwera mulandu. Umalalikira, zimaoneka ngati umanena zimene ineyo ndimachita. Umalalikira, zimaoneka ngati muli pa target ndi zimene ife tikuchita. Message manager, zikuoneka ngati mwandipasa manyazi. Pali kugonja apa, pali kugonja apa ndi kukula mtima. Message ikalalikidwa, iwe nkumamwitana olalikana kuti zikuoneka ngati umanena za ine, undisamale. Ndi kukula mtima. Mzimu wopepesa palibe, mzimu wogonja palibe, and sakukhulupiriranso kuti ndi Jehova amene abweresa mesejiyo. Aku Nineve adadziwa Jehova ndi amene amtuma Yona, Jehova ndi amene amtuma Yona. Ena malo mopepesa amachoka pa gulupu, amachoka pa gulupu, anena machimo anga, anena za ine. Malo mopepesa adachoka mpingo, apita akayamba mpingo wina. Malo mopepesa usiya udindo, achoka, achoka. Ndimati ndilizekwerere, Jehova akufuna kuti mumpepese, osati mukwiye muchoke pa udindo, osati mukwiye mukayambe mpingo wina. Pepesani, mitala njoipa, pepesani, siyeni mkazi winayo, pepesani, mitala njonyansa, pepesa, pepesa. Malo mopepesa masakasaka mpingo umene kuvomereza mitala, ndiye kusakala kodi ndikuti ndiamakapeza dikonko kuyambira mtsogoleri wawo, akazi 13 alipompo, amachita cholotana ndi amadzabwera konko bwanja ati akuno akazi andi zipatso zimenezi umafunika kuchita nazo. Ndiye kumakhala nthano zawo za chabechabe, amakakuwerengera Solomo. Sakuuza kuti Solomo adakumana ndi zovuta zanji pa mitala, amangokuuza una kuti Solomo adali ndi akazi ambiri, amangokuuza zimenezo. Adzakuuzanso za Davide kuti Davidenso adakwatira akazi ena. Sakuuza mavuto amene adakumana nawo Davide. Believer, palibe chabwino pa mitala, palibe chabwino. Werenga Baibulo yako. Davide zidasokonekera chifukwa cha mitala. Mitala, mwana wake weniweni kugonana ndi akazi ake ang'ono. Mitala, ana ache koka kumangogonana, mwana wa banja kugona ndi mwana wa banja. Aminoni adagonana ndi Tamara, ana abere limodzi. Mitala si yabwino, believer, mitala si yabwino, mitala si yabwino. Idampangisa Solomoni kuchoka pamaso pa Mulungu chifukwa cho nayamba kupembedza mafano. Poonetsera chikondi kwa mkazi wang'ono, adamperekera kalambira milungu ya dzuwa. Mitala si yabwino. Na malo mopepesa amangochoka kumpingoko, nasakasaka mpingo wa mitala, amakapeza kumeneko aliyense akazi anayi anayi, aliyense four four, wina linawo 9 yake, wina linawo 17. Adamanga kanyumba payekha ngati kamfumu, akazi adza ali nawo yekha 17, iye amakhala ngati kamfumu kawo. Ndimati ndilizekwerere, simungapepese. Jehova afuna mupepese. Lekani mkazi wina amene mwatengayo, lekani, ngakhale mwaononga naye ndalama zambiri, mulekeni, pepesani. Ndinene ndinu abwana, mudagwidwa pa tchimo loyipa la chigololo, malo mopepesa mukuchulukisa kukana, malo mopepesa mukuchulukisa ndale, malo mopepesa, mopepesa pamaso pa Mulungu. Mfumu ya ku Nenevi idavala ziguduli, mfumu ya ku Nenevi idadzidzoza mapulusa, mfumu ya ku Nenevi idavula zovala zonse nadzigubuduza, mfumu ya ku Nenevi idachoka pa mpando wa chifumu nalalikira chosala mdziko lace. Kodi simungadzichepese onga mfumu iyi? Abwana, abwana, simungadzichepese onga anthu aku Nenevi? Simungapepese monga aku Nenevi? Simungalape monga adalapira ku Nenevi? Simungagonje pamaso pa Mulungu monga ku Nenevi? Kodi simungabwere pamaso pa Jehova nkumpepesa? Ambiri apeza zodzikanira, ambiri apeza pozembera, ambiri apeza maloya, ambiri, ambiri sakuvomereza. Tamvera, pasala masiku 40. Apasula, apasula, apasula bizinesi, apasula, apasula banja lako, apasula. Chisokonezo chibwera ngati supepesa. Apasula, sukhala ndi mtendere pamalopo ngati suvomereza, sugonja. Apasula maudani, komanso nkhani yako siyithayi. Apasula chifukwa chakukula mtima, sukupepesa onga mfumu ya ku Nenevi. Apasula, ndimati apasula, apasula ntchito yako, apasula utumiki wako, sukhala utumiki wenewene, and kudzodza kwa Mzimu Woyera sukupezeka pa iwe. Mzimu Woyera akuchokera mpaka na utapepesa, ulape, uvale ziguduli, Jehova ayambe nawe chapter chatsopano. Apasula ngati supepesa. Adagonja ku Nenevi. Believer, fasting yochitika ndi nyama zomwe, nkhuku musazipase sogaga, nkhuku zisadye, mbuzi zonse, udzu zisadye, ng'ombe zonse zisamwe madzi. Fasting ya chilendo, zoweta zonse, nyama zonse, pasapezeke nyama ikudya, pasapezeke nkhuku ikudya, pasapezeke mbuzi ikudya, pasapezeke mwana ukudya porridge, pasapezeke mnyamata olo chimanga chokazinga, pasapezeke wina kola olomwa juice. Tonse tipepese. Mwina Jehova ngaleke mkwiyo wake, mwina Jehova ngachose mkwiyo wake. Tachimwa, talephera, tachita chipongwe, tachita mwano, pepani. Adalapa ku Nenevi, adapepesa, adapepesa, adapepesa. Kulapa kwenikweni ndikudzimvera chisoni, kulapa kwenikweni ndikukhulupirira kuti chimene chanenedwachi ndachichitadi ndipo Mulungu akudzudzula tchimo langa, osati kutengana pa udani. Kulapa kwenikweni ndikusiya chinthucho moopa Mulungu, kudzichepesa pamaso pa Mulungu, osati zochita kukakamizidwa. Osati zochita kukakamizidwa. Ndiukamba ndi mzimayi wina, pita ukagonje kwa amunako, pita ukadzole mapulusa, ukagwe pansi pawo, "Amunanga, sindachite bwino." Osati brother wako akuuze chochita, koma iweyo wekha udziona kuti ndidalakwa. Ndiukamba ndi azibambo angati banja laonongeka, mukudziwa mudachimwa ndinu. Pitani mukagwade kwa akazi anu, pitani mukapepese kuchimuna, "Sorry, sindachite bwino." Ndiukamba ndi adikoni, akulu ampingo, simudachite bwino. Pitani kwa abusanu, mukagwade, mukapepese pamaso pa Yawo, "Sindachite bwino, sindachite bwino." Abishopu, ndikunena nanu, pitani pamaso pa Mulungu, mumpepese, simudachite bwino. Maso wanu adakhala mwamwamwa pamayamvano. Mpepeseni Jehova, osati mwandale. Mulungu akuyembekezera kupepesa kwanu, akuyembekezera kugonja kwanu, akuyembekezera kulapa kwenekwene, kulapa kwenekwene, osati dzongute pepanise, pepani, chabwino, chabwinobe, pepani. Ankhani si chabwinobe, pepani, koma kuchokera pansi pa mtima uchite kumva kuti wachimwa. Jehova akuyembekezera mitima imene. Nenevi andidalitsa, Nineve atilimbikitsa. Kuyambira wamkulu ndi wang'ono adasala, kuyambira nyama ndi ziweto zidasala. Kudalibe kumwa madzi, kudalibe kudya phala, kudali kupemphera, kudali kupepesa, kudali kugonja pamaso pa Mulungu. Mpepeseni lero, mpepeseni lero, gonjani lero. Zimene mwachita zija, gonjani lero, pepesani lero, valani ziguduli lero. Ndikunena ndi inuyo, tsikani pa mpando wanu, tsikani. Ena mwina chikukumangani ndi chaubusachi. Mfumu yaku Nenevi idatsika pa mpando. Chikukumangani nchaudirekitachi, chikukumangani nchaubusa, chaubishopu, chikukumangani ncha general manager, chikukumangani nchaukwaya mistesi, chamayi wa chigwirizanochi. Adatsika nzanu pa mpandowo nkuvala dziguduli mmapulusa nkupepesa. Pepesani bwanji, mundilondole mmawa. Atate, mu dzina la Yesu, mwalankhula ku miyoyo yathu, mwalankhula ku miyoyo yathu. Mwana wanu uyu misozi ili patsaya, uyu akuziguguda pachifuwa, akuziguguda, achedwa kwambiri pakupepesa peza zadzikanira. Lero pamene akugwada kuvala ziguduli, yawe, mkhululukireni, mkhululukireni uyu. Agonana ndi amuna ambiri amene sali ake. Mkhululukireni uyu, mkhululukireni uyu. Pamene akupepesa, agonana ndi asimayi ambiri mbiri. Mkhululukireni uyu. Aononga chuma cha mpingo, chuma cha kampani. Mkhululukireni Jehova. Pamene akudzigubuduza, adavala mapulusa ndi kusala. Khululukani, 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 mdzina la Yesu. Oyera mtima, danke kuti amen and amen.